Hapon, afternoon. Hoy. Pwede ka na doon. Sabi pa niya, subuan mo na? Hoy, ay. Huwag kang pupunta dyan sa dalam, ha? Dito ako sa dalam. Huwag kang kuwan, ta, para hindi ka na naman maguyag. Wala na, hindi na tayo mag-swimming. Gaguyag ikaw. Madami akong damit, kaya hanggang gabi tayo. Ay, sus, ay, sus. Kain ng kain. Kain ka na. Coke mo? Coke ka? Oh. Ha? Dupay. Bulalo. Bulalo. Pakbet. Jay, jay, bangir. Lukuan. Pangdulang. Uy, saka. Sinigang. Pinapaitan. Atin, di nagraot, eh, ko. Di nagdara. Hop, hop, hop. You know. Manuti, pakbet. Mabigat ang may dati. Nagsaruan ni saksak ni. Kainom danum, ah. Kainom datan. Nanganon? Nanganon? Kumain na ako sa bahay namin, kunana. Ay, kimapot. Cake, cake. Kimapot, cake, cake. Tugunan, tugunan. Iya, so, katsara pa mo, eh. Di ba isa nga, hindi kuan ni Tago. Kuan, ratoy. Despedida na ki din Randy. Buena, bro, tagay mo yun, bro. Ay, mangan kami pay balet. Wen. Despedida nan. Malinisan mo? Malinisan mo? Kailangan linisan na. Ala, COVID. Sarasaraan. Di ka din bagas dito, eh, Randy. Gapo ka gayam La Union. Matagal di sarasaraan. Bagay? Huwag na, adadudon ditan eh. Pipay! Pwede, Auntie Virgie nga eh. Dami la na eh. Mila na eh. Oo. Nyoto. Iwas pa more. Isel, ibaga man para maragdan na mau. Aya? Pinapalabas kayo ni Lola Biling nyo. Ano da nga, marong ti kabagyan da na, o, wa. Agad nila nga taon, kagulat ko man. Dito ka muna, sakat muna, sakat. Kung nakalalis ang tabalay niyan. Mala. May isa na, nalugwa. May isa. Katawanan. Kaya pati asin yan, makapapaan. Oh, so, papa. Di dimbagas kayo koma ditoy, Randy. Di may mayat pay koma. Ito, anak ni pa, yung mga Ernesto. Ay, napanda mga ulan. Hindi, napanda La Union. Ano? Sige. Kas kan, ma? Ma, kas kan? Kabuy-buya. Da, da. Ikan, ninan tay karne. Nanganan tay makaraman ti karne baboy ay. Awanan ti baboy. Ansa nga naka-online ni ko, Manong JC. Luya. Oo, ma. Sa naka-online, ah. Namag na, namag na. Ay, ito yung mga JC. Sabi ko may tinyami, ta, kaya mga. Yan, tayo. Ay, ang galo mo, ang bakal mo. Ani. Ayun na. Yulan? You drink water, ano? You drink too much of It's the one that you used before. It's there. Wen, Manong, tagay tayo. Damdama basit. Wash it and then drink water. Wash it and drink water. Give to mommy. For water. Wag na. Ilan yung nangyari dyan? 3, 5. Den, Den, wag! Tama na. Mamaya na. Mamaya. Mamaya na naman. Opo. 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 Uncle, tagay mo kano ko namang Jesse. Bro, mga anak pa, bro. Ipa, rakep-rakepem kano dagita kay kayo, ta mabayag manen. Kuan ni Manang Lorena. Per, rakep-rakepem dagita kay kayo, Iper. Ta mabayag manen. Kuan na. Wala pang babantay dyan. Tagay mo kano. Wen. Awan, ala, Diyos ang. Pahinga ka muna. Tapos kang kumain. Hindi. Hindi. Dado! Dado! Halika dito! Ano ka? Ano ba? Ano ka? Ito, natatawa ka na. Ano ba dyan? Gana ka mo lagbuybuyan ti serbil, o may kaki di manganen, ni, nagadadamakan, ni, oh. Ti serbil, lagbuya pa ita. Di pala umay ditoy. Nangan ka, no, nanti. Wala nanti. Nangan ka, no. Famous na. Subo. Sila. Agrom, nambal dan sa jaya. Di ka to. Mabutan, mabutan. Teka, dito. Madi. Kaya nakidi, mabeteng, mabeteng em kaya. Saan tayo punta? Si Chichi, oh, naiyak. No mapanti baybay, di kaya tinga. Si Chichi naiyak. Dito, dito, dito. Ay, tapos ka na maligo? Mamaya ulit, mamaya. Tao-tao ni. Lo, di ka pinalpas. Huwag kang lalak dyan sa tubig. Ba, sobra mo to. Kaya, sa ukang nga sao. Talaga, di na ba umango mo ang sa mga Ay, wadtan la idilin tan Jerry. Naudi. Ay, na-honor kayo. Nick. Sika mo man ay. Sika mo. Basta. Kin cellphone natin. Oh. Ba't ang kamal la malmalpas mang manganen mo? Inabayan pay ta kaldero met ten eh. Ay. Nakangkangan ata kaldero ni Buta. Cellphone. Diyan. Awan awit ko. Ada ba yung damit, ah? Excuse me. Tama na eh. Nay, galis lang. Ay, pagatang ni tita ni lima. Sa bagi na lang ajay. Oh, may saka agatang mo, ah. Lebel, nalpas na ngalan, lebel. Agi. Bulinaw pa. Sino yung basito na wala? Ito pala na yan. Kasi niya survey niya. Ano yung kutsara dyan? Grasya ka to, pagunta na kay Papa. Ikatama di batrob na, ah. Sigwa-sigwa, sibwa-sibwagan da ti kuada kita ni kita nyo. Baga ni Tita Lorena ni, rakep-rakepem dagita kay kayo iperen ta mabayag manen. Tito Saldi. Agi, dudu. No? Ang samal. Samal nga. Okay. Jay. Rugyan mo na, oh. Mamaya na naman, gabi. May galis ka, ay! Painom kan? Unget na unget ni Bet ni. Sarap ng giniling. Ilan ikaw kwa, ilang. Ilang, ilan. Kala na kanina. Imbaga ni Tito GC, banat Bruce Lee. Tagtag ko talaga, Rudy. Gisay. Gisay. Kaway kayo. Awa, nagbangki-bangkingan. Gisay. Kaya bawa, Gisay. Oy. Kakargan ta manan. O, kawanan. Karga. Bueno, sumurma na. Oy, pira to naman, oy. Siswerte. Siswerte. Kaya na jay adom, di ba sin? Mawawan, wan. Mawawan ka ron, no, basta. Uy, ni Cheche, guys. Pebs, ipainit mo man ito, panunay. Saan nakakuha na di siya, bay? Oh, mad, oh. Mamaya ulit. Ah, ligo, ligo, ligo. Tuwa klase to, magayap. Di pa, eh, ligo, ligo. Tan, tan, tan. No. Na. Dali. Sandali. Ay, tsinelas naman ko sa laman. Pebs. Dito muna ako. Wash. Ano? I-wash. Wash? Ano? Grabe, magdam sa malalim, oy! Ano? Nag-Alaska ka. Ha? Nag-Alaska ka. Tapos nag-Alaska ka. Pangit. Okay. What did he say? Nag-Alaska? Nag-Alaska. Ate, ate, ate. Ate, tingnan mo. It's like pangit or ugly. It's like pangit or ugly. Tan, di ba naman? Tan, tan. Tan, tan. No, ano? Uncle, nagaduman da ta inumen yo. Tito JC. Babs. Oding.